Pamiarsa, Forkopimcam Denpasar Barat Denbar nglaksanayang patroli gabungan tios nyelehin daerah rawan kriminalitas taler sapisanan ngrauhin seka teruna-teruni STT sane kantun ngaryanin ogoh-ogoh. Ring galah inucap, Camat Denpasar Barat I Wayan Yuswara ngelingang mangda nenten nganggen sound system ritatkala rahina pangrupukan. Tios nglaksanayang sidak penduduk pendatang, Forkopimcam Denbar sareng Danramil 161107 Denbar Mayor CKE I Made Oke Widianta miwah Kapolsek Denbar Kompol I Wayan Atnyani Prabawati, taler ngrauhin genah ngaryanin ogoh-ogoh ring Banjar Mertagangga, Desa Tegal Kerta, saha Banjar Balun, Desa Padang Sambian, tetujonnyane antuk mastikayang krama pamekasnyane STT sane kantun ngaryanin ogoh-ogoh sida mamargi trepti, aman, tur nenten ngulgul ketreptian umum. Ring pamargi patroli gabungan sane kakawitin galah sia wengi, nglintangin Jalan Mahendradata, Jalan Buana Raya, Jalan Gunung Tangkuban Perahu, miwah Jalan Gunung Agung, tetujonnyane antuk ngicenin kahanan aman ring Denpasar Barat majeng kramane. Nyanggra pangrauh Nyepi, Yuswara maosang pamrentah ngicenin sela majeng yowanane antuk nincapang kreativitas ring sajeroning nyanggra Nyepi tur kasanga warsane mangkin. Indik larangan sampun kaunggahang ring uger-uger utawi perda, mangdane katelebang pinih becik. Hari Raya Nyepi sebentar lagi akan tiba, demikian. Jadi sudah barang tentu di masing-masing banjar itu pasti ada aktivitas untuk kegiatan pembuatan ogoh-ogoh dan dilakukan secara bersama-sama oleh anak-anak muda. Kami ingin memberikan edukasi kepada masyarakat, kepada anak-anak muda bahwa kegiatan ini adalah murni adalah kegiatan kreativitas bagi anak-anak muda. Pemerintah memberikan ruang yang seluas-luasnya kepada masyarakat, khususnya anak muda, untuk lebih kreatif dalam menciptakan kegiatan-kegiatan dalam mendukung perayaan Nyepi atau Kesanga di tahun ini. Jadi beberapa larangan-larangan yang sudah kemudian dilegitimasi dalam bentuk aturan dan perda, harapan kami itu bisa ditaati dan diikuti. Jadi jangan kemudian mencoba-coba, jadi untuk menggunakan sound system dan lain sebagainya yang dilarang oleh regulasi yang sudah ditetapkan oleh pemerintah Kota Denpasar. Lianan punika, Kapolsek Denpasar Barat Prabawati ngapliang, majeng kramane setata yatna-yatna ring sajeroning maparikrama ring jam rawan gangguan Kamtibmas. Himbauan dari kami Forkopimcam tentunya berkaitan dengan masyarakat diharapkan agar selalu berhati-hati dalam melaksanakan segala aktivitas, terutama di jam-jam rawan. Silakan apabila menemukan hal-hal yang memang mencurigakan atau rawan terjadi kriminalitas, segera melaporkan baik ke Bhabinkamtibmas atau masyarakat sekitar atau langsung ke 110 call center daripada kepolisian, sehingga kami khususnya Polsek Denpasar Barat dapat segera melakukan respon cepat terkait dengan adanya upaya atau gangguan-gangguan Kamtibmas. Selanjutnya, tetap berhati-hati di cuaca yang buruk dan juga berhati-hati di rumah terkait dengan kelistrikan yang dapat memicu bencana kebakaran. Ngurah Kén miwah Edi, Bali TV.